Tu es l'hôpital. Mais ça ni kɔbiri so n ka segin la. I faga ma, i bi yaasi xa n tana kɔburu suma si ka fe hôpital i faga ma ne ko. Mumayema. Granye ina Mariama ka. Mumayema. Amu tenda bana ka mebenye. Afam be ala kan sigbe bi. Eti, eh, Amma fa eh, ala kan nya Kuba. kuba. Ne yɛrɛ fanga ma. Yansani ma ma ɲɔgɔn mo tɛnɛ mɔ fɔlɔ ye. Yansani fɔ kɔbiri to gbe k'a ta wa a ka fami la an ta lona. Nan tubi bon n ta lua fara ne pa n shiga na bi ga ba to ina fa bi ko fe to direct amar fa sha da nan. Na lu ma fa da be na na ma ba mu mu ala. Ta mi to kan sa ka fere fere. Ko ya araba ma ha ajin mu to ne ne ti ko ba ku mi ba shu ya o be ita ba sha sarabi ko ba ni to kin de ke. Imu kolo imu ma mi kolo na fe mana kitu. Nana. O mala. A me kolo fi ran fi tan ita mbaran tan kene itu bara fanta meki ina ti ma fe no mo na mele. O ko be mi be mare ne. Ya fe. Bon ina wani da no ma ina mi. Oh, no ma ne. Merci. Yari. Yari. Yau dan daga daga mangali la botar bada. Wanda ma jara ga jara. Be ma gona mana se. Wande jan tambe ba wande di kamera na tambe. Na ga ga fatungo. Ina kada me ga ya gitare ya nan tun ma ka mene. Tambo tere bandi na. Ba kalma da bai tara ma bai tanan lambe ga bai tan fatira ti de na ga ki sa fama bande sa be bande sa fatu bai tara to de pas ba ma ita to de pas ba o barka tere ya fole nan ke ama nan sende ga isi sende ga isi fe fatungo. Yari ya. Ina fute mo. Meta mari de gran wa fa. Kono ngono ni fi ran point pale ba mutan ki me tara nan kambara ko. Meta mo. Ki tara ga gine ki tara na. Na itul ma tan ta Ko gila ra lo lan nan tan ta. madi. Wana mi se comprend. Ngwana nan pala pe i tara ga gine i tara Bande se na. tambe ngande gi. Ka fa lebe. Moto to tirin be meni ba. Yari mi sara bande se ngande gi. Kamera mo. Bi kere nyu ko nga fa lebe. No. Do an gran wa fa. Mama kana kana nfɛ. Tanan tana yo. N kɛra ka n bore na de di burama fɔ dɛ. N fa fala na kan kamin wo après bu mu beli. Après bu mu beli. Ya sa na. Aba min be. Mama. Na kan fala me be. A ko dum bai ka fala yan sa na be. Ngwa ma lan après bu. Après bu. Kunu haito yan sene ma yira sai keren tongo aka sun tanyira. E koni malam bore ya mura kel nama. I ka fala yan sa na be akan famuki. He wo mai ta kui de yan sane nan fan na be ta ha be tan tan wo mai ta tan be a fan be ka ta ku malik be aka kata akan ki katan falan ba ba kan ki. Tanon problem yo munaki. Birin gota no ya sane ta yi kolumbi. Ka la mu fere be tambe. Ha mu fa kula la ba na kan tambe ta ku. Ah mama fe kan mali na men tan fade fe kan mali na men fade. Are te mun da so nan ko da be ka fan dan na fa ma be. Eh mu dan kuma. Ma se indi fa nu na yin kana kan fangi tera. Donc ma le si na ka fi na. E to hudu medina raka. Na to. A kafi da baki na me sama de. Ina me sama de he sama ali me tan ngakli kan ita nan ita nan fini makli kan mara. In guma fi. Yo me ka tan. Medina ra. Aduna a fe la bera. Amma so maturera. Ima ma so maturera afle yan sane be. In guma fi. Aduna few. A fifi de bera luna. Tanun ta problème yo mun mafi. Awa. In to kala iya mafi tan ko. Adi. Problème yo mun nan tan koy. Ngoy kolon, ngoy kolon be. Dan mu fefe nyaari nan manara. Akulu na ni yego ina yi mafi kan desa. Iyo mbar na biyo. Nan fa nga fala fala be. Awa meni ma senyi nayi ala ka meni sarifi. Alhamdulillah. Ala kana barai fi ma. Alhamdulillah. Ntan tanu bebi la kolo. Ntan mu na make mak feyo. Na suguma na lon gonja. Iya kula mota ke kana gade ka. Donc fon tan na gon fon na fari sari. Oh. Oh mama mbale kuna. Ba nwanyan kile ne bangi. Mama tande. Tanu aninu mbara fane ji. E mu sanda lerbe. Mu ya sane lerbe. Mama nkina kake hamu sera songo mabangi. Ntambara ya rabi. Imagine kolon taka. Bundu. Mama dinayi amu bande kamu don made asuntum mane. Ti hanya bundu da mu dore de ba. Hadeba madi. Ne mu fola mana beto. Mama dore fo fafe nya keren ki kesere fe na meke. Haito na yame ma bande don ma. Eh. Ah. Ito bundu mu dore de ba. Mama memedi. Mama kare. Est-ce que dore na bande de est-ce que ala mariami? Tanu. Bari tan bande do aka yagun men kun yo mara men. Awa buntu gadi tan na bande pepuma akinya pepuma. Eh. Iyo ngwa. Be hanya bundu tamu. Eh, na mu fala mana beto. Na mu fala mana be bangi bi, amu fala ma beto, amu fala ma betina. Mbere waya han. Bala tani tan nga fo ta ke ba be tan. Imbore ko nga bangal fodi. Bangal fodi ga gina khadi da ba ma kikesen a kikesen ni namma. Mbere na fala buntu be han. Butu na kai wa so la ta fwe madi ntang fawa finta wa goni e buntu akulu gina fe gina nera E buntu tan na ye tan ma. Ha ka mo do ri tan ka mo ko. Buntu la ma lu tan an kambira. Mu fula mana be. Buntu. Mu fula mana be. Tan la mera disposition to buntu tan ma di. Mama mbara ta ganna fe fere. Ah. Mbara ta ganna fe fere. Ya shana ni fawa. Afala na kan ne. Awa mbara ne tan. Awa. Ni ani fa na ler ni ga gere ba. Awa wonu mai. Awa. Na ler ndu be de xema. Awa. Ari ko la bunto kama. E ga ga me go iketa ngo. Eh. Na santine ngo gona. Ko mo. Ni ga lu go ni. Amma ti ni. Eh. Abena tra un ame. Ma yo ti me na ba. Di ti na ba. Ma di alu na fala be kana kana ki. Magodi mai na ya fafi. Ah, o malidi, na inna di fonga na toa. En na tu ya na minima. Ah, ngan na to, parce ba ya be pala de. Ah, ngan na to ra. Akunta ma. Akunta ma. Oh, fonga na to, mais attends. Est-ce que l'on beke Lazari na nan yire mek. Ah. O mutirbe. Wanti, al wanda ba no, wa me meti boy sa wanda fa be tan. Han kwera wanda be fon nan yin to. Kuna gali de adangin be. Kuna to anta na wonu fi na go. Ana ma ya ma. Nden mi be kere ma ko tan be akun be na tan be. Ah mais mun bala singe mato. Ah, mo ko si magine mo ko si nampa. Ndangu. Mais ta mo ida ni ma ko kamien nan nek. Afafe. Ah wanti ba kan fa. Woyan ga na fe dinashin. Ntan bi pushe fi na kage na ban weti. Ala ko ami sira. Nga tama di marié direct. Eta mi mare mana kima ko non ndara ko kiya gbendara sindinna. Kamune mare ninja rasulullah min gete ga mun mare. Ko si gine ga fe musika mana kiya de mari de mamati. Ya ko gine ga fe na mara. An fala na na de. Ah mari ya an fara sin. Aha. Ah. Atana yan fa fine. Atana de. No, afe fanta ara ya buta ya. Ah ko ta musin ya. No, afe fanta. Ya ko te ki ya rabi go depuis ba comprendre ka. Ah, je pinale de ya rabi. Ah mari ya mamati sindinna. Ita ngumula mara su mutan lamma ngazu fadin tanan ba. Eh. Fabi ba fabi. E ko tanan bi lamma eh mamati. Tara magina ki de tanga mbe ki. Me bi ngbe na. Egbe mbe egbe na ra wullanga ne ma megitan. Mbe na ki. Ah wannan lakin ngbe egbe mara. Ah. Ama tanan ne tana flan ngbe egbe na. Pe da musa ita ngbe finin. Eh mbori ne. Ça va. Mais ito. Bi ma tangala bi nan tanan. Awa, problème mu na. Basi en tout cas. Awa. En tout cas, affaire Fanta. Awa, merci. Mais je ma sogodi. Ina ma sogo. Ba comprendre. Parce que mun tan kele fo kona kirne. Ya ga mai mugiya de ya ga mai nan tanan. Ba me ka. Mais nana. Ibu ba to. Et puis mo la mara. Mun biri na mo kona kirne. Mun tanan garan itanan fe biri na ba an mu fara dubo na kai ko. Donc na numéro yo makanu na makanu mana. Donc tan etana masin da. Sinon matemen dina amen biki lambayi na ginen di faga na ara de nga fama ma mutin wadi na gomma ana ga tan ginen na to ga fuyi tan nana. Donc ya kan buri maso ana bala meka buri anan falan ba mo gomma futi nan na yanga ya kra ma de. Donc mo faga be nan ma donc buri nan na no nan tum pala de. Problème mu na. Afa. Fai bora ara famma. Ara fam famma ya. Ama. Ya ma sogota afa ba go. Ama. Ya tiat. Nan benfi afina ginara ako na fol ne be naga nani ginata na mugo mun futiya na projet ndi halati inshallah anyu lugo yo onana afutu fi yayi bamba. Ya ko mu ya mai fu ya tan ko donc nana ya tan me mana ka te ran bori maso. Problème yo mu na. Ni bora ma sogo ma fai na fara fam famma ya. Awa ma ti de bori ita nga mara ita na para na go ita iti mutum tana na para na. Confirmé. Ah ma ita fili para na ita. Awa, problème yo mu na. Wala na wala. Kamara. Oh, Kamara yari. mo empe tanan na. Te wa be na. Bene ki ka te ka khide fi gunya be wonni gunya bi muno malande gi shambur kelen kuide. Wonni gunya bi muno malande gi shambur kelen kuide. Atan ba saka tala ka kine khede mi khifa do pa gon tundu dila ha fana kine khede ki. Yari. Toujours wonni nan man khiba ban Yari. ku nan ma ya gi metan be. Yari. Awa ka te place fa bi. Yari. Ah. E ko fa te de nan ta pe. On mi se para. Ah ouais wa faire be wa mana na ba fi. Seku ngunya direct na sekura. Seku na han fara fe be ini mo gona na sekura mais no ha action to fe na re yara fe wo fil na Instagram. Yari alu. Yari alu. Ni beta muna sekura de seku ngunya direct na sekura.